Cennetinê herin lo. Ev ya rihê mestan da. E kam îro jiyan xwe in Allah kerîm sibê kam şehat kir. Allah ez. Kî rihê deste? Ne ew ka yani em giran e ew ka wiya. Ka giran ne giran çak. Ve emme te'lîlu bi kîzbil kubra kema yeqtedîhî çawa ku dixwaze kîzba kubrayê qewlul şeyx hîne qale ku şeyx gotiye li'ennel kubra qed tekûnu kazîbeten emme te'lîlu bi kîzbil kubra yesteqîmu eyda ala wechîn. Ev jî rast. Ser wecekî ev jî dibe rast. We we wecê ev e. Te dî ya bû. Mele mele. We we wecê ev e. Enne sugra lemma wudi'at qeblel kubra. Sugra berî kubra wexta ku hate wedekirinê de wudi'at jî ala enneha sadiqetun. Mele. Û web'a wî em bên eviya cumlekî rast. Ya utbi'at bi kubra tunaqîduha. Pey ra jî Pey sugrayê de te kubrakî ku neqîdê sugrayê te anî, ilme enneha hate fehmkirinê ku ev kubra hiyê li kadîbe tu. Kadîbe sugra nîne kubra ye. Çima? Li'ennel munaqede lema munaqedeha, munaqîde demiyorum, munaqede ê ku neqîd pê re tê kirinê. Ku sugra ye, lema furîde saqîden, sadiqen, teqdîra wî ku me got kî En ala wec ve suwe ve enne suğra lema wudi'at qablel kubra ala enneha sadiqetun ku me goya li'ennel munaqada ê ku neqîdê wî tê lema furida sadiqen ku ala enneha sadiqetun ku go yekûnu la muhalete dibe şübesiz dibe çi kubra munaqid dibe kadîben dibe derew. Mele. Ve qed serraha şeyhu fî ba'dî kutubihî bi hâzel wecî di kitabê xwe de ji vî wecî tesrîh kiriye. Ve ma zehebe ileyhi sahibul basar ew mayê ku sahibê basarê cihabê kiriye balê ve. Ve ew çi ye? Enne te'lîle yenbagî en yekûne îmma bi kizbil kubra ve îmma bi îxtilafil wasat ellezî yuxricul qiyase an en yekûne qiyasa. İlletê ku çima netîce jê ra tune ye, bê netîce ye, ji qiyasê derketiye ev e. Enne te'lîl yenbexî en yekûne îmma bi kîzbil kubra wekî ku ana me behs kirin we îmma bi îxtilafil wesat ya ku ji bo heddê ewsat ji hevdû degişike. Çimkî di yekî de bi derûre ye di ê dinêkê de la daîmen e. Wê gavê îma bi kîzbil kubra we îma bi îxtilafil ewsatî a ev ya jî yuxricul qiyase an en yekûne qiyasen. Qiyasê ku qiyas be ji qiyasê tê derdixe. Heqîqeten îxtilafa ewsatê îxraca qiyasê ji qiyasiyê tê derdixe dê belê. Lienna em îza cealna el la daîme fil kubra cuz'en minel mewdû'î Ella ku dibê kî terî me digo ewa me digo me digo mîsala wî terî me go kî kullu felekîn muteherrikun bi derure ve kullu muteherrikun muteghayyirun la daimen. Wexta ku me wiha goya îda dibê wel kubra dibê kî وذلک لأن اذا جعلنا لا دائمە فی الکبری ku la daîme ku di kubre de em bikin cuz'en min el mewdû'î. Em nekin la daîmen em nekin cuzekî ji muteğeyyîrenê em bên kullu muteherrikîn la daîmen muteğeyyîr. A ev la daîmen pêşiya muteğeyyîrinê bînin. A heta yesîl el qediyetu kullu muteherrikîn la daîmen fewe muteğeyyîrun. Awê gavê lem yekunil kubra qal kadîbeten kubra nabe kazib. Kubra nabe kazib. Kubra nabe kazib. Bel kanel ewsetu muhtelifen. Kubra ewsat degişke. Yek bir darure yek jî jî efendim la daimene. Feleyse bi şeyi awa ma zehebe ileyhi sahibul basari ve enne ew awa ev ya leyse bi şeyi. وذلك çima vê ne tiştek e? لأن هذا التقدير يخرج اللادائم عن أن يكون زيادة. Selam yek min gere cevaba îbon. Lebê? Te ji min re got Seyda. Alo. Seyda. Dengê te çûye zona. Seyda. كان الأوسط مختلف فليس بشيء وذلك لأن هذا التقدير يخرج اللا دائمة عن أن يكون جهة. وقتا ku ev la daimen tu tekî qeyda kubrayê wê gavê ji cihetiyê de derkeve. Wel qadiyetu an en yekune urfiyeten û qadiyetê ji urfiyetê derdikeve ê wê gavê nebû ji mesela me. Ve zalike geyru ma nehnu fî ev jî ma nehnu fî me nîne. Ve ala teqdîreynî ser her du teqdîrê ewel fe inne hâze telîfe leyse bi qiyasîn. Ev ê telîfa ne qiyas e liennehu leyse bi muntecîn netîce nade. Oldu ya bu. Xweş. Qewl û gotina musannifê di pêşî de gotiye bel yecîbu en yekûnel kubra eamme. Di pêşî de di sehîfa berê de we'lem ennehu îzâ kânetî sura darûriyeten ewha û dawiyê dibêje kî dawiyê ewha dibêje. Divê li'ennel kubra yekûnu kâzîbeten bel yecibu en yekûnel kubra eamme. Bel yecibu en yekûnel kubra eamme min hâzihi ve mined darûriyeti. Te dî ya bû. Yani di metnê berî viya de di metnê de jî berî şerhê di rêza siya da ye. Oldu. A dibê bi qewlî bel yecibu en yekûnel kubra amme e îzâ kânel kubra urfiyeten mutlaqeten. Urfiye mutlaka be muhtemileten lid-devam mutlaka çi demek? Yani muhtemileten lid-devam ve la devam. İhtimala devam ile devam ettiğinde fel vacibu en yuhmele ma'a suğra daruriye madam suğra daruriye kubra jî mutlaka ihtimala devam û geyri devamê heye evê gavê bê hemilkirinê ale devamî ê kubra jî bê hemilkirinê ser devamê çima li yumkine ictima'u ma'ale sidqî ji bo her du jî ku bibin sadiq ve hîneîzîn yasîrul îxtiranu min daruriyetin ve daimetin wê gavê îxtiran bû ji darureta suğrayê û daîma kubrayê ve tentecu daîmeten netîce jî li gorî kubrayê ye. Çi sorun di vir de heye? Sorun tê tune. Qala Şeyx Şeyx ev gotiye ve hîneîzîn wê gavê fe inne neticeta tekunu daruriyeten netîca wê dibe darurî çima liennehu lem yu'teberil firqu beyne darureti ve devami huna firqa nabeyna daruret û devamê de di vir de ferq tune heqîqeten ku daruret be ji xwe dike lazimê xwe devam me devam jî ji xwe daruret e demek. فإن اعتبار الفرق اعتبار الفرق بين الضرورة والدوام دا يقتضي كون النتيجة ضرورية كلازم خو نتيجة ضرورية به چونكي صغرى كبرى ji صغرى ji كبرى صغرى ضرورية كبرى دائمية اي او حالده برا ضروري. إذا كانت الكبرى ضرورية بحسب الوصف اگر إذا صغرى جي بحسب وسط ضروري به كبرى جي بحسب وصف ضروري به ويبقى نتيجة دبتش نتيجة دبت ضروري. ولا ضرورية بحسب الذات ضرورة بحسب ذاتي تنية بحسب وصفه ودائمة إذا كانت دائمة بحسب الوصف تيجاك مقو والصغرى دائمة صغرى مقو دائمة مقو تري مثالي مقو وكي كو مقو ضرورية مقو مثالي مقو كل آه ما هو كل مثال كل فلك متحرك بالضرورة مقول بالضرورة كلازم يخش خد دوامي. وأبي تجي كبراجي بالدوامي به الدوام والضرورات أم الضرورة تجي بك. لأنه لم يعتبر الفرق بين الضرورة والدوام يومنا فإن اعتبار الفرق يقتضي كون النتيجة فرق هذا نتيجة بلا طبعي صورة. İza kanetil kubra daruriyeten bihasebil vasf ve la daruriyete bihasebil zat ve daimeten iza kanet daimeten bihasebil vasf ve la daimete bihasebil zat. Yani devamî tu bigirî devamiya biheseb vasfê nîne daimiya biheseb devamî biheseb vasfê ye daima biheseb zatê nîne. Nîne belê. Piştî ku nîne demekî di vir de wê gavê me bikin tabiî kubra dîsa. Qale misenif gotiye wahada eyde îsnal ev jî ku me got tabiê exesê ye ne were tabiê sora ye ya tabiê exesê ev jî îstisna ye ku van ne tabi e. Dime van îstisna ku tabiê exesê eva bûne çar heb tabiê exesê nîne. وذلك لأن النتيجة تخالف الكبرى مخالفة كبرى نتيجة في الجهة di cihetê de çimkî Suxra kubra dawaîmî me girt, suxra jî daruriyetê me girt, me kir tabi'ê daruret. We şeyx, Şêx Ebu Elî Sîna îstesna mewdi'eynî du cihet tenê jî girt. Qetandiye ve yenbegî en yelheqe biha mewdi'un axere ewan ciheta yek ji vana cîkî din jî laheq bike. Bi xeyr ana ê ku me gotin yek dijî em bêjin. Wa ve en yekûne kubra wehdaha wesfiyeten kubra wesfiye ye suxra na. Fe inne neticete la tekûnu wesfiyeten. Kubra wesfiye be netice wesfiye nayê. Çima? Ve zalike li ennel wesfe îza uktise bi ehedil muqeddimeteyni wesf ji suxra bi kubrayê bi yekî re be seqete î'tibaru î'tibara wesfê radibe Fî netîcetî netîceyê îhtîbara wasê nayê. Kema îza qulna em bêjin kullu muteherrîkin muteğeyyirun madame muteherrîken ve kullu muteğeyyirin cismun ve di suxrayê de madame muteherrîken heye. Ew qulna kullu însanî naîmin suxra ve kullu naîmin sakînin madame naîmen madame naîmen Wesif heye ev ya bi îtîbara çi ye? Ev yê naneka bi qiyasê da nayê kirin, nayê îtîbar kirin. Fe îne netîce fî ma la tekûnu wesfiyeten. Wesfiye madame tira namîne. Namîne belê. Ema îza kaneta wesfiyeteynî wexta hem suxra hem kura her du jî netî wesfilî bin fe netîcetu tekûnu wesfiyeten mîsle ma. Çawa kubra û suxra her du wesfiye ne wê gavê Netîce jî wesfiye ye. Yanî demek ki wexta ku yek wesfiye yek ne wesfiye be netîce wesfiye nine. Eger ku her du wesfiye bin netîce jî wesfiye ye. Fefil misali sanî min hazeynil misaleyni la tekûnu netîcetu tabiaten lil kubra. Di van her du mîsalê ku me gotin ji van her du mîsalan. He? Netîce ne tabi'ê kubra ye. La tekûn tabiaten lil kubra. Netîce tabi'ê suxra ye. Û halbikî te jî got pirê ciya de netîce tabi'ê kubra ye. Di vir de dîsa netîce tabi'ê suxra ye. Wele bizan enne muxalifeten netîcetî lil kubra muxalifeta netîcê ku netîce muxalifê kubrayê be ve în kanet teqe'u fî mewadi'e kesîreten Netîce ku tabi'ê kubrayê be gelek jiya da çêdibe bi hesebî îxtilatî cihatî mezkûretî. Bi heseb wan îxtilata wan cihetê ku me zikir kir me behsa qarişim marişimê wan kirin di gelek ciha da tamam e netîce tabi'ê kubra bû. Îlla enne cemî'aha tamamê wan van mesela yerci'u îlâ hâzihil mewâdi'is selâsî bal van her sê ciha va. Ewa her sê cihê ku me di vir dana zikir kirin Van her sê ciha di vî tenê da netîce ne tabi'ê kubra ye tabi'ê suxra ye. Mesele ser van her sê ye. Ve men dabete hâzihil usûle elletî zekernâha ewan usûlê ku me gotin kesê ku dişxula heqîqeten bigire feqed yeqdiru ala marîfetî cemî'îha Ew ê tamamê û qudreta wî li ser tamamê ya çê bibe çimkî mufasselan tefsîlî çimkî me her tiştî tefsîl da yekê. Me got kî eger bi îhtîbala zatê bi ayrî ye, bi îhtîbala wesfê bi ayrî ye, eger li gorî wesf yekî da be bi tenê tabe nine, wesf nayê îhtîbarkirinê netîceyê da ku di her cihê de be tabe me vana tişt tişt van gotin ne ware. Ku van debta ji xwe ra sûlaneka zikir bike, ew qudreta yî çêdibe li ser me'rîfeta cemî'iha mufesselen în saedehu tewfîq eger muweffeqiyeta Xwedê pê ra yardimcî be. Wellahul mistean em ji Xweda yardimê dixwazin Rabbê me yardima me bike fehmekî mezin bide me bike ku em jê fehm bikin û yardima me li ser qewmê zalim miletê zalim bike ya Rabbî. Belê qey bes e tu dê. He? Min got tu dê bes e. Wela Seyda îro bes e ana lêviya min in.